Welcome to my channel. EOTV 2.0. Don't forget to subscribe, like, and share. And click the bell button to always notify. Thank you. Kamusta mga kabatang? Ito panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. At ang gagawin naman po natin ngayon ay tutorial kung paano magpalit ng number sa ating Google account or maglagay ng recovery number. So, yun lang. So, umpisa na natin. Boom! So, punta lang tayo sa ating Google. Click nyo yung picture nyo. Then, manage your account. Then, data and privacy. Then, security. Scroll up nyo lang. Then, step 2 verification. Then, scroll up nyo. Recovery phone. Click nyo yung recovery phone. Tinatakpan lang natin para sa ating privacy, no? So, continue nyo lang. Kung naka-sign in ko siya as a face lock, ganun. Hindi nyo na kailangan ng password. Pero kung hindi naman, kailangan nyo ng password. So, ayan na. Click nyo lang yung sign pen na yun para ma-edit nyo na yung inyong mga number. Then, next. So, ayan na. Then, type nyo na po dyan. Try nyo erase and palitan nyo na po. Kung wala pa, i-add phone number lang po. So, ganun lang kadali. Continue. Then, sign in. Pang. I-verify nyo lang po. So, ayan. Okay na po yung ating number. So, ganun lang po kadali magpalit ng number. Salamat. Boom. Thanks for watching. Don't forget to click the bell button to always notify my channel. Thank you.